Sir, chwng saka, chwng rwnai, chini demand. Norok bo chwngno chwng return no rwnai, norok bo return no rwdi. Nirokni demand no. Sir, chwng norok. আকাশ, মায়া ফেনা একটা সাক্ষাৎ করলাম। কিতা হইছে ঘটনাটা কইতে করি। Pernai, pernai. Somosya khaimani wngkha, karon onek jono 70% borok pass khaio, karon tai 22% khe borok twmani bai narwkmani kwlai. Amo chwng bo haino kaisa answer manna muchungo. Hwnkhe exam riwi onek jon to pass wng paio. Hwnkhe chwng le, chwng bo pass riya, hwnkhe chwng bo pass wngna muchungo, borok le bahai khe pass wng, onek jon to pre-test phano kaisa rio, kwnwi riya, khe kwnwi rio, kaisa riya, hwnkhe borok le bahai khe pass wng. Chwng hwnkhe joto subject porikha rio, joto subject wngya phano je chwngno rirwmani rio. Assignment hoite, attendance hoite chwng daily thango. Hwnkhe borok twmani bai chwngno kahai khe narwk. Amono chwng uttor sano tabuk. তখন যে আইএস আইছে, আইএস কি কইছে তোমরারে? IS sao borok sakano, sakani okra rokno borok report rohornai hino, hwnkhe borok rohorthani chwng oro haiphano chwng kutul glak o jagani, borok rohorphano chwng borokno sankha, norok phano kisa uko gadi hinwi, haiphano borok maniya, hwnkhe maniya phano borok rohorkha, chwng amono wait khainai. তখন তোমরা কি চাও? Tabuk chwng chini ain sanmani, je chwng sanmani, chwngno pass khairdi hinwi chwng sano. Wngya khe je fail wngnai, pass wngnai rokno borokno bo fail khairdi, chwng bo fail hinwi gosio. নাইলে আন্দোলন জারি থাকবো। Wngya khe andolon jari tongnai. Chwng andolon no tisi yakarya. A report sok paiya se chwng andolon tisi yakarya. Amo reply manna nangnai chwng. Tini bisingo pass khai khe chwng tisi yakarya o andolon. কয়টা স্কুল এখানে?